Bonjour et bienvenue dans Warhammer Chroniques, l'émission où nous allons plonger dans l'un des nombreux récits du monde de Warhammer. Aujourd'hui, voici l'histoire d'un amour devenu damnation, un ange, un démon, un souvenir, un combat. Toute l'équipe de la chaîne, composée de moi-même, s'excuse du manque de vidéos sorties sur la chaîne en cette fin d'année. Pour ce début d'année, il y aura une sortie plus régulière du contenu. N'hésitez pas d'ailleurs à vous abonner si ce n'est déjà fait. Et n'oubliez pas, dans le monde dangereux de Warhammer, le port du casque est fortement conseillé. Bon voyage. Theresa siffla le mot qui quitta ses lèvres comme une prière, et non l'insulte qu'elle avait espéré cracher. Aux alentours, la forêt brûlait, un écrin de vie devenu célébration de sa défaite. Elle leva les yeux vers celle qui l'avait tuée, et la guerrière ne put parler davantage, pas même pour exprimer son incrédulité. La révélation avait sapé ses dernières forces. Sa meurtrière l'observait avec des yeux qui luisait d'une gratitude malveillante. Gratitude pour sa mort, pour le fait qu'elle gisait, son sang abreuvant la terre, son corps brisé par la lame qui la transperçait. Theresa avait vu ce regard dans des rêves fiévreux, des visions trop fragmentaires pour être qualifiées de souvenirs, des yeux qu'elle avait connus, désormais entourés d'un horrible visage émacié et souillé de sang. La forêt brûlait toujours. Les flammes de l'échec de Theresa dansaient, et se tordaient, et se reflétaient dans le regard du monstre. La guerrière mourante porta les mains vers son aume. Ses doigts tremblants finirent par l'ôter. Du sang s'était mis à couler de sa bouche, mais elle parvint à découvrir son visage, sa peau pâle semblable à de l'ambre sous l'éclat du feu. Cernée par l'incendie, la tueuse et sa victime s'observaient, et virent la vérité. Theresa. Leïssa. C'est alors que le monstre souria. Leïssa n'existait plus depuis des siècles. La démone Malukara avait vu des royaumes naître et sombrer depuis que le dieu du plaisir lui avait accordé l'immortalité. À en croire la caste de poètes chauves qui rampaient dans son sillage, elle s'était baignée dans les larmes de ses ennemis et avait englouti les os de ses enfants. Dans les sagas qu'il récitait, elle abattait les murs de cités resplendissantes et buvait le sang dans les crânes des rois. Son nom était une malédiction dans une centaine de langues et une prière dans une centaine d'autres. Dans la cité-état de Dargolesh, elle était vénérée sous le nom de la Dame au miroir brisé. Les clans nomades de l'océan de poussière l'appelaient la déesse des cendres dans leur mythe fondateur. Pour les tribus guerrières des confins Urushi, qui pour la plupart faisaient désormais partie de ces hordes, elle était le cri transperçant la nuit. Où se trouvait la vérité dans tout cela? Peu lui importait. Elle laissait aux êtres inférieurs le soin de trier la vérité et les mensonges poétiques. Parmi les siens, lorsqu'ils formaient des mots avec leur forme physique, au lieu d'utiliser l'émotion pour s'exprimer, elle était Malukara. C'était le nom inscrit sur les parchemins que portaient ces sorciers guerriers et les artistes qui la vénéraient. Des empires entiers avaient vécu et péri sous son regard, mus par une bravoure déplacée, avant d'être jetés à bas par les lames sacrées et les flammes dévorantes. Elle avait regardé ces empires sombrer, avec la même joie étreinte qu'elle éprouvait à voir brûler cette forêt. Une joie anémique, un régal sans substance. Car cela n'avait jamais été assez. Jamais. Chaque victoire avait été teintée d'amertume. Chaque conquête avait eu un prix. Chaque triomphe contre un royaume avait apporté de nouvelles malédictions comme de bienfaits. Raser une cité revenait à se priver des âmes qui auraient dû chanter ses louanges au firmament. Un champion massacré était un héros qui jamais ne tuerait en son nom. Une impératrice entrant à la cour de Malukara était une âme qu'elle regrettait de ne pas avoir savourée quand elle était mûre.
Pour chaque victoire, le regret, car ce n'était jamais assez. Jamais assez. Et quelque part dans les noires profondeurs d'un esprit inhumain depuis des millénaires, dans le maelstrom de ses pensées, elle désirait que la prochaine fois, elle connaîtrait la joie véritable. Voilà ce que Maloucara savait. C'était ce qu'elle avait vu. C'était ce qu'elle ressentait, quand elle se le permettait. Mais Leïssa, elle n'avait rien vu, rien ressenti, parce que Leïssa était morte. Aussi morte que l'Empire qu'il avait vu naître. Tiressa, c'est impossible. La voix de Maloucara était à l'instar du démon, l'alliance de la grâce du tigre et de la sauvagerie du loup. Tout en prononçant ces mots, elle savait que c'était un mensonge. Elle parlait pour la forme, parce que toute révélation nécessitait une réaction. C'était ainsi. En vérité, elle ne savait pas si elle devait pleurer de joie ou hurler de rage. Sa fureur avait déchiré le firmament. Son chagrin avait engendré des fleuves. Ou était-ce un souvenir? Ou des fragments de saga des bardes qu'elle avait fini par croire? Elle ne savait plus. Et pour l'instant, elle n'en avait cure. Ce qu'elle voyait était impossible. Et pourtant, parmi les innombrables spectres que Sigmar avait pu rassembler pour leur donner un fragment de puissance, Tiressa. Dans sa bouche, le mot avait été un ronronnement, un grognement, une caresse. Mais la fille empalée du dieu roi n'avait rien à lui dire. Le souffle de Tiressa était court et irrégulier. Chaque goulet d'air gagnait au prix d'un effort surhumain. Maloucara admirait qu'elle refusât de mourir. La guerrière sigmarite défiait la mort en s'accrochant au dernier moment de sa vie en ruine. Et tout cela pourquoi? Parce que le dieu de l'Empire rendait ses fils et ses filles extrêmement forts. Maloucara sourit à cette pensée. L'expression n'était qu'un froncement au milieu des cicatrices horribles qui remplaçaient ses lèvres. Mais cela suffisait à révéler le cimetière d'ivoire de ses crocs. Une salive corrosive à l'odeur d'eau de mer suintait de sa gueule difforme. La cuirasse de Tiressa se dissolvait là où s'abattaient les gouttes du monstre. Le métal sifflait et des volutes de fumée noire s'élevaient de l'armure de la guerrière. Même là, Maloucara n'éprouvait pas une joie véritable. Pas même avec sa lame, traversant le corps brisé de son ennemi, pour se figer dans le sol. Pas même en sachant que le métal outremonde de son épée buvait avidement le sang que pompait le cœur de son adversaire. Ce n'était pas une joie pure, mais pour la première fois depuis des éons, cela s'en approchait. Ses larmes se mêlaient à sa salive, une immonde averse pour baptiser la guerrière vaincue. Elle prononça 4 mots. 3 furent un ordre, grogné doucement entre les arbres en feu, et le dernier fut un nom, tendrement ronronné. « Chante pour moi !» Tiressa. Pour toute réponse, la fille du dieu roi saisit la lame démoniaque dans ses gantelets ensanglantés, souillant de taches rouges le métal, quand elle tenta une dernière fois de la retirer. « Allez, chante !» Le monstre retourna la lame dans le corps empalé de Tiressa. La sigmarite brisée crissa, mais elle refusa de hurler. Et bien sûr, Maloucara la trouva admirable. Mais cela ne changea rien. Les ailes amples du démon se déployèrent dans un claquement humide, puis s'agitèrent tels les voiles de quelque navire infernal. Leur mouvement atténua la chaleur de l'incendie autour de la guerrière à l'agonie, en diffusant une puanteur musquée, douce et répugnante à la fois. Maloucara sentit sa propre odeur, son parfum. Elle se pencha une dernière fois sur la lame, l'enfonçant dans le ventre de la guerrière, plus profondément encore dans le sol. « Allez, chante pour moi, comme avant. » Le démon rit et pleura à la fois, une plainte qui ne ressemblait ni à l'un ni à l'autre. « Avec ton dernier soupir, chante pour moi, ma sœur. »
Les doigts de Theresa glissèrent le long de la lame. Elle essaya d'affermir sa prise. En vain. Elle leva les yeux vers le démon, car elle était trop faible pour détourner le regard à présent. Les yeux de sa sœur luisaient de larmes salées, et des filaments de salive acide pendaient de la bouche du monstre. Lisa. Malucara. Le sol sous la forme ondoyante du démon noircissait à son contact. La terre devenait de la cendre, recrachant les coquilles desséchées des insectes, drainés de leur vie. Les arbres brûlaient d'un feu surnaturel, dont la chaleur aurait pu faire fondre la sigmarite. Mais ils commençaient à s'effondrer sous le poids d'une corruption bien plus insidieuse. Les armées de Malucara avaient rarement besoin de dévaster les terres, car la présence de la reine démon suffisait à ravager la réalité. Malucara retira son épée du corps. Le cadavre tressaillit sous le mouvement, ce qui fit couler de l'eau de pluie sur ses joues, et la démone ricana devant le symbolisme de la scène. Si ces bardes esclaves en avaient été témoins, nul doute qu'ils auraient ajouté ce moment à leur saga prophétique. Elle s'éloigna du corps, et tel un chat monstrueux, entreprit de nettoyer la lame avec sa langue, savourant le sang de Theresa, absorbant les vestiges d'une vie enfouie depuis des siècles. C'est alors qu'elle se souvint. Leïssa était son nom. À une autre époque, dans une autre vie, les tours de la ville, les acclamations du peuple. Theresa. La jeune Theresa. Un enfant souriant. Une sœur qui chantait. La jeune sœur chantait pour son aînée. Une princesse chantait pour une reine. Une autre source de joie dans un royaume où le soleil baignait les tours blanches de lumière. Puis étaient venues les ombres. Puis était venue la guerre. Une guerre pour un trône. Un poignard dans la nuit. L'irréparable. Le tonnerre gronda dans les cieux. Un avertissement à l'adresse du monde. Les nuages d'orage se pressaient dans le ciel, noirs de colère. Ils déversèrent leur pluie sur la terre, mais il était trop tard. La pluie ne pouvait que siffler au contact des arbres et noyer les yeux grands ouverts de Theresa. La guerrière de lumière leva les yeux et vit Leïssa, Malucara. Puis vinrent les ténèbres. La démone cessa de lécher le sang. Elle abaissa son épée. Leïssa n'existait plus. Malucara portait son visage comme une cicatrice. Le monstre se détourna du cadavre. Elle savait ce qui venait. Après la bataille, il y avait toujours des charognes à dévorer. Un chœur de foudre et de tonnerre déferla sur le royaume, là où gisaient les cadavres des filles et des fils de Sigmar. Il ne restait rien que la terre brûlée. Tout comme le seigneur des excès l'avait jadis exalté, le dieu roi avait rappelé l'âme de sa sœur dans sa fonderie céleste, prélude à une pathétique tentative de lui forger une nouvelle vie. Le dieu roi avait-il ce pouvoir? C'était possible. Malucara avait eu la preuve sous les yeux. Depuis combien de temps Theresa était-elle l'une des esclaves de Sigmar? L'avait-elle déjà croisée? Non. Elle sentit, elle sut que la réponse était non. Car le dieu des hommes était un dieu factice, contrairement aux quatre puissances de l'outre-monde. Malucara déploya alors ses ailes et bondit. C'était la deuxième fois ce soir-là que Theresa mourait devant sa sœur. La première avait eu lieu à une époque reculée, quand une sœur, pour régner sur un royaume oublié, en avait tué une autre. Et maintenant, pour la deuxième fois, Malucara se remit à pleurer. Elle était proche, si proche du souvenir du plaisir. Elle chérirait à jamais cette rencontre. C'est alors qu'elle pria un dieu qui n'était pas le sien. Elle pria de toute son âme maléfique, implorant le dieu roi de faire revenir encore Theresa. Encore, et encore, et encore.
L'écho de l'extase était un plaisir à éprouver une nouvelle fois. Un cœur qui s'arrête, un dernier souffle, des yeux fixant le vide. Et le sang de sa sœur avait été le plus doux des nectars.